Чӑваш Енри хуласене хӑтлӑх тата тирпей-илем кӳрес тӗлӗшпе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна тума тӗрлӗ проектсемпе пуҫарусем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче республикӑри икӗ хула сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелӗ. Сӗнтӗрвӑррипе Канаш ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Асӑннӑ конкурса Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе 2018-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унта регионсенчи 200 пин таран ҫын пурӑнакан хуласем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак конкурсра Сӗнтӗрвӑрринчи «Патша тӑвӗ» проект 72 миллион тенкӗ ытла ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ку вырӑн хулана туризм урлӑ аталантарма май парӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли маршрут, мӑшӑрланакансем валли илемлӗ вырӑн тӑвӗҫ. Канаш хули икӗ вокзал хушшинчи вырӑна хӑтлӑх кӗртни проектпа палӑрнӑ. 92 миллион ытла тенкӗне тивӗҫнӗ. Конкурс хуласем валли ҫӗнӗлӗхсем уҫса парать, вӗсене илӗртӳллӗрех тума укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерет. Сӗнтӗрвӑррипе Канаш хулисем ҫак пуҫарӑва хутшӑнни Аслӑ Атӑл ҫулӗ туризм маршрутне аталантарма пулӑшӗ тесе Палӑртать Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫак конкурсра 2018-мӗш ҫултан пуҫласа Чӑваш Енри 11 проект ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗрсе тӗрев укҫине тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова.